Riyanti ndleve hikuva lo i nongonoko buku Yini. Muhumelerisi kuri Armandinho Mhlanga, vahleri kuri mfundhisi Maphose na Bishop Carlos Masuke. Amchinini hirina madisambitsi nkuza mkhambani. Hingo hiteto. Awupheleni kwamakwerhu hinkwavo laha mi kumekaka mi ri kona mi ri va yindlu ya vundzimeli, kasi lowu i nongonoko buku Yini lowu taka ka n'wina se xafera wun'wana na wun'wanyana laha ke namuntlha hi nga na nhlokomhaka leyi nge Sathani ni mintirho ya yena. Kasi ke vamakwerhu mina ni fambe ni ri nexe ke ni famba na yena papa ye mfundhisi Maphose hi loyi nga ta lavaka ku va hi hlahlawutela katsongonyana leswaku va hi kota ku va hi twisisa leswaku loko hi vulavula hi Sathani na mintirho ya yena hi vulavula hi leta ku yini. Papa hi Maphose ni mi amukelile ka siku la namuntlha se xafera nongonoko i buku Yini. Papa hi mfundhisi nhlokomhaka ya namuntlha ke Sathani ni mintirho ya yena, katsongonyana hi nga va hi vulavula hi yini Sathani ni mintirho ya yena. Loko hi vulavula hi Sathana na mintirho ya yena, xo sungula hi fanele hi twisisa swa ku a vito lelako i Sathani, ye wa kona a nga ri Sathani, kambe vito li representera mintirho ya yena. Ye wa kona hi ntumbuluko wa yena a na nyikiwe vito leri nge Lucifer, nyeleti ya vuxa. I ri munhu loyi a tirhela a Xikwembu, i ri ntsumi ya ku tshembeka leyi a yi tirhela kusuhi ni Xikwembu, kambe ku na leswi swi nga gama swi mu nghena yena. A sungula ku navela ku va a golopiyara kumbe a va xileswi Xikwembu xi nga xi kumbe a la ku golopera throne la Xikwembu. No, swilo leswi humelelaka a sungule ku va a va na yiveje hale ambisiyose ku navela swilo leswi kalaka swi nga swa wena, ku la ku ya tshama ndhawu leyi nga riki ya wena. Ntawu xikumbulu ku xi mu tsumbula ku a ngheniwe hi moya lowu a jeterela tintsumi, xi mu caca tilweni a nga ha na ndhawu tilweni. Andawu loko a nga ha na ndhawu tilweni xi mu hoxa misaveni. Loko xi mu hoxa misaveni a sungule ku va munhu wa rival, munhu wa tihanya. Eprisi Xikwembu xi gama xi mu nyika vito leri nge Sathana. Leswi nge Sathana swi lu mubihi, porque a pratikana mintirho ya vubihi, udlayi, hinkwaswo swa ku nyama. I munhu loyi nga yena a hlohlotelaka swona. Se Xikwembu xi mu cince vito la Lucifer, xi mu nyika vito la Sathana, devil. Entawu vito leri li kombisa yena leswaku yena wa kona i mubihi. Entawu na li mubihi wa koho a vito leri ngo lu kuma ilogio ya leswaku li mu identifikara ene mintirho ya yena ya vonaka leswaku i mubihi. Porisi loko hi dyondza ri la Xikwembu la ka buku ya John verse ya 1 ile Yesu ali ndzi tiyisile ndzi ri ka n'wina loyi a nga ngheneki hi nyangwa enthangeni ra tinyimpfu, kambe a khandziya hi kun'wani i khamba, tlhelo i xigevenga. Kambe murisi wa tinyimpfu u nghena hi nyangwa, mulanguteri wa nyangwa wa n'wi pfulela, kutani tinyimpfu ti twa rito ra yena. U vitana tinyimpfu leti nga ta yena hi mavito ya tona, a ti humesa handle. Loko a humesile leti nga ta yena hinkwato a ti rhangela mahlweni, kutani tinyimpfu ta n'wi landza hikuva ti tiva vito ra yena, ti nga landzi munhu loyi ti nga n'wi tiviki. Ti ta n'wi baleka hikuva a ti tivi ntirho wa vambe. Yesu a va byerile xifaniso lexi, kambe vona a va twisisanga. Entawu swilo leswi hosi Yesu a lokala ku identifikala mintirho ya Sathana a yi kombisa ali hileswaku a khamba kumbe a munhu loyi loko ala ku nghena xibaleni xa tinyimpfu a kalaka nga ngheni hi nyangwa, ama hi ku khandziya hi kun'wana. A munhu loyi i khamba naswona hi mudlayi. Entawu Sathana a nga kombeli lidalisense evuton'wini la munhu loko ala ku nghena. A nghena hi matimba, a nghenela ku dlaya, a nghenela ku yiva. Porisi Yesu ka versikulu n'wana lana a le khamba a liti ntsena loko ku nga la ku dlaya na ku hahlula, kambe mina ni tile leswaku tinyimpfu ta mina ti kuma vutomi, ti byi kuma hi ntalo. Entawu
khamba liti loko yi nga le ku ta dlaya leswi nga objective la Sathana loko a fika tanihi mubihi tanihi mudlayi i ku ta dlaya ni ku destroyira leswi swi nga akiwa hi Xikwembu. Kambe Yesu ale yena a tele ku ta endla leswaku to tinyimpi leti Sathana a ti destroyeraka a ti nyika vutomi ti li kuma hi ntalo. Leswi swi komba ku Sathana ni mintirho ya yena yewa koho i Sathana leswi nge mubihi ene yewa koho i mudlayi ku hetisa mintirho ya vito la yena i muhahluli i muendli wa swilo swo tala hi yena teka ku vanhu misaveni hinkwayo va dlayana ku pfuka tinyimpi ku endleka swilo swo tala i producer ya yena ya xikongomelo xa yena misaveni. Mara ku hambana ka xikongomelo xa Sathana ni xa Xikwembu i ku nkarhi lowu Sathana a destroyeraka Xikwembu xi le ku akeni hi wuntshwa xi le ku pfuxeteni hi wuntshwa swilo leswi xi nga swi aka khale. Amen. Khensile papa hi mfundhisi loko mi ta na mhaka leyi kasi lowu i nongonoko buku yi ri yini lowu eka nhlokomhaka ya namuntlha ke hi vulavula hi ku Sathani ni mintirho ya yena. Papa hi mfundhisi na swi vona mina eka nkarhi wa sweswi hi tshamile minkarhi ya ku leha tikerekeni hi nga ha yi hikwalaho ka ku va hi tshamile tikerekeni hi nga ha yi papa hi mfundhisi loko se ni ta languta eka minkarhinyana leyi nga swo ni vona leswaku va swilo swi onhekile swinene ku na laha mpela ku nga tsheseka kona loko ni la ku languta papa hi mfundhisi i vanyingi va nga huma endleleni ya hosi va ti nyiketa ni nga vula leswaku va le matimbeni ya Sathana. Seraki Sathana ti nyike matimba ka nkarhinyana wolowuyana kumbe hina vanhu hi endla ku swa hayi leswi se swi nga so ni nga ha nghena ni leswaku papa hi mfundhisi hikwalaho ka yini ni nga va loko Sathana ti nyike matimba ka nkarhi wolowo or ku humelela yini papa? Ni nga swi hlamusela hi ndlela leyi Sathana a nga ha na matimba hi ku Yesu a ti fambani mi nga ha chavi ku ni tekile swikeso swivandla swa vanhu maxibon a timhaka a ta hali ka Sathana a ta hali ka Xikwembu ka nkarhi wa swona porque ku na swilo swimbirhi leswi nga vekiwa ku na vutomi na ku hlula hikwalaho ka Yesu Kristo leswi swi basile ku na ku lova hi ku landza mintirho ya Sathana yi nga leyo biha leswo hinkwaswo swi kona tanihi xikodla lexi munhu a fanele a swi tiva ku loko ni famba hi ndlela ya ku loveni ku ni famba hi ndlela leyi ya vuton'wini okay swini leswi swi humaka swi endlekaka a xi xikulu lexi xi endlaka ku va Sathana a ti kumengi a ni matimba ka minkarhi leswi a ti kuma ingi a ni matimba mhaka hi ku Sathana a tshame ka pari la ku kontrola la misava mayelana na ku vilela ka munhu kambe hi nga ka swikarhati Sathana a na approvetamento ya ku proveta swa ku vanhu va le ku vileleni hi nkarhi lowu hikuva va nga ku vileleni a rhanga a komba vanhu leswaku a Xikwembu xi nge koti ku swi solva swilo leswi hi xihatla hi ndlela yoleyo munhu a sungula ku ngheniwa hi ku kanakana ku hela matimba masi swini leswi swi endlaka ku munhu a hela matimba eminkarhi yo tala ku na pontu fraku leyi endlaka ku munhu a hela matimba ngopfungopfu a vanhu loko va le ka swikarhatu va nga hela matimba masi a pontu principal leyi i hetaka vanhu matimba ngopfu yi le ka ku loko vanhu Xikwembu xi va katekisa ni tshemba leswaku a vanhu va ku tala lava va helaka matimba a hi lava tikeliwaka ngopfu kambe vanhu lava va a vutomi la vona Xikwembu xi va endla ku for example a hi le ka ma-COVID sweswi masi hi nkarhi lowu wa ma-COVID a vanhu va vanyingi va humelelile ka minkarhi yo la ma-COVID leyi Xikwembu xi ti kombisile leswaku ni loko ku ni ma-COVID masi vanhu va fanele va hanya vutomi le kontinua va hanya masi nyamuntlha ka siku a mayoria ya vanhu lava va nga kona sweswi a va ha twi Xikwembu vuton'wini la vona i mhaka munhu lexi endlaka va nga ha twi Xikwembu vanhu a munhu loko Xikwembu xi n'wi tlakusa a hi ta ku lava va nga ha ta fanelaka va nga tivi Xikwembu lava nga fa hi korona masi wa vona ku lava va nga kona va nga ku hanyeni lava nga katekisiwa va nga lweliwe swilo leswi va nga lweliwa korona va lwela a li va kumanga va le ku hanyeni va kontinuara na manegoso va kontinuara na mintirho maproject va le ku hanyeni swilo swa ku voho va lweliwile va hlayisiwile Xikwembu xi ti kombisile town swini leswi humelelaka aka minkateko yo leyi Xikwembu xi nga va nyika hi leyi va endlaka va lahlekeliwe hi Xikwembu porque loyi a nga ha fanga a nge lahlekeliwe hi Xikwembu a file masi loyi a nga ku hanyeni a nga Xikwembu xi nga mi pfuna hi yena a lahlekeliwaka hi yini
hi Xikwembu a gama a landzelela a ku nandziha ka minkateko leyi Xikwembu xi nga mu nyika a landzelela ku nandziha ka vutomi leyi Xikwembu xi nga mu nyika a nga ha fi hi korona sa a twa ku nandziha ka vutomi leliya enda lomu yendla a sungula a ku tirhisana maprojekto ya nqondo yakwe a rivala ku hikwalaho ka yini mina ni holukile a nga ha la ku tiva timhaka ta ka holukise ku yini enta swi mu endla lahlekeliwa leswiya ku fika laha Xikwembu xi kala ku xi nga ha ri xa nchumu manje loko loko swi i mhaka ntsako wa leswi Xikwembu xi nga mu mahela i mhaka vutomi lexi nga mu nyika titwa ka hanya beha a nga limalanga a nga na nchumu loko a pfuka boha enta swi sungula ku mu endla a lahlekeliwe hi ku landzelela ntsako a hi nge hi ku dyondza Bibele hi vona vavanuna va deje vanhlokolo lava nga ya ka Yesu va twela vuswona va hanyisa manje a 9 va famba a va ha vuyanga ka Yesu va ta khensa manje ku tlhela wa mun'wana ta khensa Yesu a le kasi a va nga le deje lava loko va hanyisiwa why lava va nga vuyanga hinkwavo ekisa va twa ku nandziha ka vutomi va nga ha vileli nchumu swilo swa va swi boha ande a va nga ha pimisi hi lwanga va chumisa a va nga ha ta pimisa hi lwanga va ponisa sa va twa ku nandziha ka vutomi enta Xikwembu a hi ri ka COVID manje hina hi nga kona leswaku Xikwembu xi hi hlayisile enta hi landzelela u nandziha ka vutomi ni leswi Xikwembu xi nga nyika swona ntamu a swa ha koti ku hi vuya la hi ta rekonyensela timhaka ta ku Xikwembu lexi hi hanya hi mhaka xona ntamu a vanhu vanyingi va hela matimba a travesi ka leswi Xikwembu xi nga va kota ku va pfuna hi swona lana ke ni nga lava kona ke papa ye mfundhisi ni khensile swinene loko namuntlha ke team Nongonoko Buku Yini i hi tsalerile ke ni Sathani ni mintirho ya yena a nga hlokomhaka ya siku hile namuntlha vamakwerhu mi swipile kahle mi swipile mani mi swipile vamakwerhu a hi tlheleleni tikerekeni a hi endleni mintirho ya hosi laha ku lavekaka ha kona hi nga yengiwi leswi ke hi swi voneke le ndzhaku le kambe a hi hleketeleni swa le mahlweni leswaku va swa le mahlweni ku ta yini nakona Xikwembu xi hi tsetseleli kwala ka hina hina ha hanyeketa ni laha swi leswi bava mfundhisi ke a swi vuleke ke hi katekile hina hi hanyaka kambe ku katekeni ka hina hi nga khulisiweni swa hina break na leswi hi nyikaka hi kota ku va hi devolvera hi endla yini leswaku va a hi fanga eka minkarhi ya makorona Xikwembu xi khensa yini ka swilo swoleswo na hikuva xi hi tsetseleli livhela xi hi nyikile matimba wona wolawo seraki ni swoswi ha xi blame Xikwembu kumbe hi blame mani hi blame Sathani or hi blame mani hi va hi fanele swa ku va hi khensa Xikwembu papa hi mfundhisi mi khensile swinene eka marito ya n'wina mara na ha ri na mhaka yin'wanyana kokwalano ke ka ku va hi khensa hi ku loko ni la ku languta papa hi laha ka ku Sathani a ti nyika matimba swinene ka vanhu leswaku va se va a hi nge va le ka Sathani vanhu va ku tala papa hi mfundhisi a va kona ka rito la Xikwembu mani loko ni lava ku languta ni lava vatsongo papa hi mfundhisi mani loko se u famba la xiratini wa kuma se va gaxisiwile hi swi vona swa ku mara swilo leswi i swilo leswi se swi nga ri ngopfu ku onheke yini papa hi mfundhisi ku vona ene nakona hi swilo leswi faneleke ku va hi swi endla swa ku va hi vuyela matimbeni ya Xikwembu Sathana a vokweni la yena a khome a imaji ya swilo leswi vanhu va swi vilelaka a nga tamelanga matimba manje a khome imaji ya swilo leswi vanhu va swi vilelaka a imaji na swilo swa kona hi mhaka ku hi vona vanhu vo tala lava va ya endla mintwanano na Sathani va lava ku ganya va lava timali manje va fika va nyikiwa imaji yi nga xifaniso xa swilo leswi va swi vilelaka a va na swona hi nkarhinyana loko a swi cuka swona ku hi swona leswi endlaka ku yini manje durant ka nkarhinyana ku ta humelela ma-disaster ya ku swilo leswi a sala nga ha na nchumu a tlhela ku limala vanhu vo tala porque nowe a yi nga ri nkateko yi nga le nchumu manje i imaji Sathana a yi mahaka a ku tamelisa swilo leswi a swi twa swa ku wa swi vilela entawu i swini leswi swi endlaka ku Sathana a kumeka ni matimba a Bibele ili munhu a phasiwa hi ku navela kakwe a swi koti ku munhu a nga phasiwa hi Sathana loko ku navela ku nga ri koka yena entawu Sathana a nga na matimba ne ya matsongo manje a tirhisa ku khoma imaji ya swilo leswi wena hi nkarhi wolowo swi vilelaka a ku kela na swona entawu i swini nyamuntlha ka siku leswi swi endlaka ku Sathana a vanhu a ti kuma ni matimba nyamuntlha a hi cukeni ku vanhu a Bibele ile a ku rhandza mali ile mintso la xidyovo entawu loko a Bibele yi komba leswaku a ku rhandza mali ile mintso la xidyovo swi vula ku Sathana a swi tiva ku timbilu ta vanhu hinkwavo ti rhandza yini a mali entawu i swini swa swi endlaka a teka mali yi vheza mahlweni ka vanhu
leswaku vanhu hinkwavo va preocupadi ku lava yini a mali emisaveni swilo swa vutomi la misaveni ku laveka timali para ku hanya la misaveni and timali letiya a kansara vanhu vo tala va wutla va humesa nyamuntlha leswi u za ku kuma ku vo kuma swa ku ni tikerekeni ku ni tinyimpi ma tinyimpi leti a ti le ka ku la ku khongela xikwembu ti laka timhaka ta ku venini ta macheleni ta mabench swa ku majiririwa njhani loyi a gile loyi a nga a gilwe waga ku sungula gunduru a manipulara kereke ya hluka i ya hlukeliwe a ya hlukeliwe ku bangana hi ku chumayela evangeli a ya hluki hi ku bangana hi ku la ku salva na mimoya ya vanhu ku pfuna vanhu lava tikeriwaka ku banganiwa loko se ku hlengeletiwile se ku ni swo karhi leswo la se ku ta giwa ku ta sungula ntolongano lana se ku lwiwa se lwina na ku mina leswi ha swona se lwa ku na mina leswi ni yo sungula hi mina nga sungula ni linocha wa u likwini se ku pfuka gunduru manje loko la ku twa swo i mhaka munhu gunduru i ta sungula la ka timhaka ta mabench leswi nge Sathana a nga ta swi kota ku hahlula kereke hikuva a ku ta kumeka ku rini vanhu va Kriste lava khongela ku xikwembu lava xumala ku evangeli miehleketo ya vona yi ta qavanga xikwembu manje loko sa fika la ka ku vanhu lava vaga va hlamba ali ni ta va kuma la ka ku vaga va hlamba lava ta la ni ta va kuma ku va ta yi la mali ka xaviwa la misaveni va ta yi la mali ku la ka hlambiwa ni ta va kuma la ka timhaka ta mali loko se va lava mali va nga ta yingisela xikwembu ni ta a qothela purisa ra zawu loko Yesu Kriste a le xikhongelweni xa kwarini xa ku tsona swakudya Sathana loko a fika a mu vona hosi Yesu ka a ti tsona swo gatwa ndlala ali loko ri n'wana wa xikwembu wa vona swa ka mu yela hi leswi a mu vona swo ka le ku vileleni ka uswa ali hundzula ri gwelele li ta endla uswa u ta dya ku twa ndlala se hosi Yesu a ti defendera leswaku ku tsaliwile leswaku munhu a nge hanyi ntsena hi uswa kambe ta hanya marito ya yini ya xikwembu leswi nge a swi tsumbuliki hi nkama lowa hosi Yesu twa yini a ndlala sa mu yela hi ponto yo liya ya ku vilela ka yena leswi swi hi komba kahle ku a hi ku Sathana a ni matimba manje a pexika ra vanhu mayelana na ku vilela ka munhu loko munhu a le ku vileleni hi nkawa eka paxi for example i swini leswi endlaku ku munhu a kula a nga yivi majerebeni leswaku se wa yiva i mhaka ku a tlanga ni vanhu lava gaku va yivaka va maha madili va kuma timali a va vona ku heyi namuntlha va yive swithuthuthu mundzuku va yive movha va xavisile va timali and tawu hi nkarhi loko mundzuku ya nga tirhi a pfumala ntirho a nga na mali a bohe ndlala a vheza devha renda manje loko a ku inyi va nga loko hina loko namuntlha hi huma hina yaga hi swi vona na and a sungula ku duwa ka wena mi ta tshama ni fenda laha nteko Sathana sa a sungula ku wa swi vona loko u lava ku tshamela leswaku wena xikwembu xi ta vona swa wena manje cuka va hanya vanhu ene va ene wa swi vona ku swa ku va hanya and sweswi swi nga na gama swi endla poku ta sungula ku manje ya wena hayi mundzuku na mina ya koho ka round eight and u kumeka se u ya phasiwa manje a ku kume nawu leyi ndlaleni sa ku tisela vanhu lava dlaku hi mintirho ya ku biha u joyina hi ku ndlala and Sathana a ni matimba ka ponto leyo a hi ku owa ni matimba ya ku anga mahaxa swikulu loko ku ri ku munhu a nga kumiwa le ku vileleni Sathana nga na matimba so ku yena i ntlhari porque Sathana a tshama hi ndlela leyi a lwa hi maradu mambirhi lexi endlaku ku a ganya ra vanhu a endozlad loko munhu se a katekisiwa hi xikwembu a hundza laya ka nivhele liya hi ku vilela a ya vilela ku tlula leswi a ri na swona leswi a nga swi vilela for example nyamuntlha munhu a ku ni lava movha a loko a nyikiwa movha sa a vilela vhiyan'we loko a ya kuma vhiyan'we sa lava xitimela xa mati leswi nge ka nivhele leyi munhu a nga ka yona a na mavilelela ya ntanga ya nivhele ya yena endlawu leswi nga Sathana loko munhu a katekisiwa a munhu loyi sa ri xikati porque u ta kuma swa ku sa pimisa ni ku lani wansati wa mulungu manje iye mulandi mara sa hi nivhele la nga ka yo sa vilela swa ku ngeni ku kuma wansati wa mulungu hambi wa buni wa mulava ja hi nivhele la nga ka yo se Sathana xigama xi ku okay a lweyi sa ni moya wa ku lava wansati wa mulungu swi swa ku nsati loyi a nga na wa mulandi a nga ha na yini a nga ha na mhaka na yini dexa ni ya mu lavela nsati wa mulungu ni ta mu hundzisela kusuhi na yena leswaku a ta endla xijoho xa ku trayela nsati wakwe hi mhaka mulungu loyi sa a mu navelaka ene xa switoko loko a zama leswo u nghene ka nkingha xa antawu a ta ku kokela mulungu wa ku ka a nga tshamisekanga a ta hundzela usweni antawu hi ku muehleketo ya wena hi nkateko lowu nga ka minkateko leswi u nga na yo liya se u ti vona na u qualify kambe hi mulungu u nga hanya naye antawu
manje se uninsati ntamanje mali ni makonso so watonto mina qualify kambe umsati wa mbhulu ngochada na yena manje loko so la kusima uta practicara uwo swima ka kuwe nini Sathani se akukansara laka ku nivel ya wena se yapfumela ku nganya ni kwalekeri munhu tano swiya Sathani a nga na matimba manje ke a valera mavilalela ya vanhu ke swoleswo ke mizitweke papa yimbundisi hayi ya tavuya loko le kuke vamakwerhu lava nga le handle a va koti ku va va twisisa hala namuntlha ke mi fanela ku va mi twisisa papa yimpfundisi a nkarhi wa hiba hi to henta leswaku va hi va nyika nje ncwadi i leyin'we ntsena hi ku tala ka swona leswi ke swi vulavuliweke le mina na mina ke a ni ta mi byela leswaku va hayi khona vamakwerhu a hi tshembeni xikwembu xi hi katekisile musa twanani ke kuza xi hi rhumelela ni n'wana wa xena swa ka ta hi fela hi twi leswaku xi hi katekisile xa hi rhandza musa na xona hi xi rhandzeni a hi endleni mintirho ya xona ke hi laha ku lavekaka ha kona kasi ke moya teka kaneta ke mi tsala ke John dash versikulo 1 nambiloko mo dyondza nje mi ya gama ka dash mi ta va mi kota ku va mi swi twisisa leswi hi nga ka swona kasi vamakwerhu ke hi ta yima kola na bulu la hina la siku la namuntlha lowu i ve nongonoko buku hi ri yini lowu u teke na nhlokomhaka leyi nge Sathani ni ntirho ya yena a hi nyimeni vamakwerhu a hi nyimeni swilo swa Sathani na loko hi swi vona ni ku tsakisa ka swona hi ku Sathani xa bomba kunene xi vekile ri voni pambeni ka hina hinkwerhu mani xa bomba Sathani kambe ke a hi sameni leswaku va hi vetara swilo swa ku fana na leswi papa yimpfundisi ni kensile swinene na ku va ni ri na n'wina ke kasi ke hi ta teka tintambu leti ke hi ti hoxa kwini kwale ka vambitsi ke Mbitsi mapergama mahle ngo leswi a hi mi khomeri swona ka siku ra namuntlha sextafera wo xonga swonghasi swi fiki makumu kasi mina loko ni ri nkuza mkhambani ni ri bye tata hi ta hlangana ka vhiki ritaka sextafera kambe mi nga rivali ku subscribe ka channel ya hina xirhandza Mbitsi Studio eka YouTube kumbe ka Google ku va mi ta kuma vukorhokeri hi xitalo hanya swina nkoka hakunene swa lisima haleluya hambo hanya swina nkoka hakunene swa lisima hambo hanya swina nkoka hakunene swa lisima hambo hanya swina nkoka